Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semua. Gimana kabarnya hari ini? Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat, selalu dalam lindungan Allah ya. Teman-teman, suara saya agak bindeng nih ya. Jadi kemarin itu saya begadang terus karena nemenin istri yang hendak dioperasi. Alhamdulillah operasinya lancar. Saya minta doanya dari teman-teman, semoga istri saya cepat pulih ya. Nah, karena suara saya begini, ada meriangnya, ada pusingnya, saya bikin ramuan jahe, teman-teman. Ini air jahe sama madu mentah albat ya. Jadi madu mentah albat ini fungsinya banyak banget untuk menjaga stamina juga ya, bisa ya. Apalagi kalau sedang pilek kayak gini, teman-teman. Nah, madu mentah albat ini udah murni ya teman-teman ya, madu murni. Kita kasih 3 sendok 3 sendok ya. Ini manis teman-teman, manis tapi ada asnya tipis. Enak banget. Ini anak saya juga mau madu ya teman-teman ya. Saya sekeluarga konsumsi, jangan dipegang. Sekeluarga konsumsi madu mentah albat teman-teman. Nah, ini madu mentah albat. Ini coba anak saya mau nggak? Siapa yang mau madu? Wapi mau madu? Aku mau. Sini. Sekarang aku mau. Nih, Apa ini? ini minum. Apa ini? Nih. Enak ya saya. Ya, dua-duanya konsumsi madu mentah albat. Gimana? Ini enak banget teman-teman. Ya, aku mau dong. Ya. Wangi banget. Udah deh, jadi tinggal dikonsumsi ya. Ini udah anget ya. Gimana? Bagus banget ini teman-teman. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau teman-teman misalkan rasanya greges, badannya greges, meriang, masuk angin, konsumsi jahe sama madu nggak apa-apa. Mas, bukannya jahe panas. Jadi buat orang yang punya gangguan asam lambung itu tidak boleh jahenya terlalu banyak. Jadi jahenya cukup ada jahenya ya. Kalau saya nggak apa-apa. Tapi kalau teman-teman yang masih sensitif, tidak boleh bikin jahe terlalu banyak ya. Karena dia panas ya teman-teman ya. Mungkin itu saja. Silahkan yang ingin memesan madu mentah albat bisa dicek di Shopee. Ketik aja madu mentah albat ya, atau tokonya Gerai Madu ya. Nah, buat teman-teman yang ingin memesan madu mentah albat untuk terapi asam lambungnya ya, silakan kunjungi Shopee. Klik aplikasi Shopee-nya, lalu ketik di sini madu mentah al spasi bat albat. Nah, coba kita cari ya teman-teman ya. Nah, ini scroll aja ke bawah, nanti muncul. Nah, di sini ya, karena saya nggak pasang iklan ya, jadi munculnya agak terlalu bawah. Klik aja madu mentah albat nih ya, madu asli 100%, madu murni 100%, madu albat ya. Silakan teman-teman bisa belanja di sini, udah free garam Himalaya teman-teman ya. Terima kasih. Untuk harganya teman-teman bisa dilihat nih. Untuk harganya, untuk yang 1 kilo 135 ya. Untuk yang 600 gram 100.000. Untuk yang 500 gram 75.000. Dan ini untuk yang 200 gram 35.000. Kalau teman-teman ingin garam Himalaya juga ada ya. Harganya 70.000 sampai 110.000 ya garam Himalayanya. Tapi teman-teman nggak usah khawatir, setiap pembelian madu mentah albat udah free garam Himalaya ya. Kecuali ukuran yang 200 gram itu nggak dapet ya teman-teman ya. Terima kasih. Nah, barangkali teman-teman juga ingin berteman dengan saya, silakan follow Instagram saya ya.
Instagram saya nih. Namanya Ma'ruf ya, Ma'ruf KH90 ya, Ma'ruf KH90. Ini ada nomor teleponnya nih teman-teman nih. Distributor madu murni, madu mentah Albat ya. Ini aja ada link Shopee-nya juga di sini. Ada nomor WA-nya juga ya. Silakan yang mau berteman di follow akun Instagram saya Ma'ruf ya teman-teman ya. Terima kasih. Harganya untuk yang 1 kilogram itu 135.000, udah free garam Himalaya. Jadi teman-teman tidak usah beli garam Himalaya. Untuk cara konsumsinya nanti sharing sama saya di WA ya teman-teman ya. Nanti dapat nomor WA dari saya juga, kita sharing bareng-bareng. Dan saya mau ngabarin juga alhamdulillah ya, banyak sekali yang sudah mengikuti yoga asam lambung yang pernah saya bikin. Setelah 3 bulan baru komentar ya, setelah 3 bulan baru komentar. Mungkin baru berasa ya di badan itu seger, sempoyongan, keliengan, lemes itu berangsur pulih ya. Jadi peredaran darah itu seperti lancar ya. Ya, silahkan teman-teman yang ingin mengikuti yoga asam lambung, silahkan dibuka lagi, cari videonya ya. Ada di video saya, di playlist juga ada yoga untuk asam lambung, diikuti ya. Cara nafasnya bagaimana sambil terapi madu mentah Albat plus garam Himalaya. Buat teman-teman yang terapi madu mentah Albat, minimal itu 3 bulan ya, minimal 3 bulan terapi madu mentah Albat sama yoga asam lambungnya dirutinin sambil menjaga pola makannya. Loh Mas masih menjaga? Iya, masih menjaga dulu. Nanti kalau udah 3 bulan silahkan yang mau icip-icip pedes, santan seperti itu nggak apa-apa ya teman-teman ya. Jadi nanti kalau udah minum madunya, udah rutin, udah enak biasanya. Kebanyakan yang komen itu buru-buru ya, baru sebulan 2 bulan udah pengen makan makanan pantang ya. Sabar dulu ya, kalau udah 3 bulan lewat barulah ya teman-teman ya. Biar lambungnya itu apa? Biar lambungnya itu pulih dulu ya. Biar lambungnya pulih dulu ya. Mungkin itu saja sharing saya kali ini, singkat ya. Ya minta doanya dari teman-teman agar saya banyak waktu untuk bikin video lagi ya, minimal menemani teman-teman ya. Agar teman-teman selalu semangat, agar kita selalu diberi kesehatan oleh Allah ya. Oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Terima kasih banyak. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.